छाती तो जग लिया। अभी हम लोग रास्ते पर हेलो शरीका हम जतन न हंगे जों tabuk dogan faising thana nai tongo bokoti rok chanam chungjaka hinui hingke tabuk thanai dogan thana ke motom sudi samani motom su dogan ma thana hinui ani bokhok tangai lumunya tong hinui check khainai diu osike khair masija ka thujang boi si nogo phai yakung rogo kwsangjak ta tabuk thana ni bagui ready hingke जों lama o sabaikha lama o sabaima je watui airka kisa kisa khai hingke ri si mahum lai si taisa lama o tangai watui agala khanui chwng satai tubuya nog nongkhor paikha ta hingke watui bai tongo bokei ri thukluma kha lama bo hamya watui ni pek pek wngso ka dogan ni phirok nogo tabuk chwng man dogan no video khaile do watui waitong pa जों आरो dogan o chwrapcha tongo sima paisa watui wamani bagui batagui ma tongo ta hingke watui thagui paikha ta lama o dogan gana siko hai hinui bisi nog gana sokoi bo thaiboro bo bangma to phaiboro bo bangma to takte kisa watui kwrai rok do watui kwroi kwroi hingke bori himna o ta tabuk se kosto khe kisa himdi ni himri mano abse himna nai kapna nai tongo aste aste ke himtongo himya hinui bathagui tongo do bam ni hinui ano naka khaborong gangma bini ukulug ukulug khaborong abo khaborong bo lama o kwlai ro hongkhe ang kwlai mani khe biyoui tisajak liya abo khe nana phai dung tabuk nog gana sabaikha nog gan rogo dogan kwrwi bejal nangjago ang. Manui tak sari goso bolong thangui dong bo kwlai phaiyo bini rogo harpek nangjak 10 ka nogo phaima jok kwpal ani ri watui manjak thangbai khe kwpal tang tongkha bo sab kaikha chwng nogo swijak phano thujong uantoi yam dekhai bachaya hingke tabuk khe sarik ni mai mui sogno nai tongo mai boksai rokha mui hingke muiya bwtui songnai hingke eko muiya subui rwui tongo ta lose mui songfru ta ang phune nai tongkha ta eko mui khamui thangha phune aga samung nog ni mui kwkham bai phaio wngtong si nog ni si o mui ano khibiusa taisa alada ma songchuk takkhe alada mui boksugui bandar khorui tongo bandar no hinui.
baksa ko muya roko bantari je yang ke sawang ko thokjo ko banta. No ganti gana ni banta ka khole ja jo wen no chin no gana ni ka su khol sa da yoron ke mar ka sa jo bantara gushimaya bedum batin miyata khole je kiba yang banta khoba ja eko banta muya rir ko te bisa muy songman do ang oke muya bahan kom mung khang ka nei jing kisa saple kata oke kolomu ke ba sai jeng atu ke jong ada wati wa pun kolomu san ni yang wati wa kisa sawe di dongan thara pur ke lipstick photo ka lipstick kak pang kang kata jawa tinin belak asal jarak tunya har kaham